ado harinya sekutiko onani dep pulang dari lawi bekato badan diri di ma badan bininyo nambah namo si upik riri onde abang dengan banaco mencali abang ke langit nalape pandangi atok rumawa atok lah bocor dipandangi bange. Jatuhlah daun nate batu, jatuhnya dakik medan bayek. Lama kita ndak bertemu, kini bertobok kita balik. Alah si batang anak boleh onan silara malang jo batang anak boleh urek la manjala la apa jala la jo ore la manjala la apa la la jo ona nomor ladu oh ala salah kini lah masuk kambang oka nomor latigo horao bana larantau dia wei la jangan
Oh dicaliannya anak nan jatuh ke dalam sumur lah sudah nak diambil. Oh kiranya anak hidup bana menangi badan diri. Oh menangi badannya diri dep aye mato jatuh badarai onde nak kandung periskana batinggana lana badana apa anak obat tinggal banana badana panda ibu periska jo apa nda dosa yang dona bake apa dona olah jale apa iko bentuk keadaan yona ibu lalambe lari dari rumah periska mati jatuh sukma masuk sumur ndak ada ibu. Oh Tuhan Allah donai nyo menangi isa ya Pak. Oh tumpak dia anak nan tua tadi ya mak nambah namo si buyang Danila dia nyo ambil nyo tangis si one Pariska dia abang yo bang. Oh jagolah dia dari lalu ya dia. Oh bangunlah Pariska dia abang Iko Madanil. Oh kakak Ika ya dia. Jangan lalu tidur jua dia. Oh mencari anak menangi maratok mambi anak nang kete anak nyobao dirang banyak nyobao ke dalam rumah tok rumah bintang-bintangan kok yang nyoliang-liangan tinggal di pondok tapi pinggir. Hurang ibu pak mencari hidup inyo menangi dake anak-anak ndak boleh dia wai orang anaknya palu nyo tangis yone Pariska nak apa yona. Oh jagolah lena anak apa nak jalan nak apa mati ala ibu lah lena di badan apa Pariska baduona anak apa nak samo cuan nak balam cie jantan cie batino. Oh nang ketek bana nala mati anak jatuh masuk sumur nak tabado ibonyo hati de bakurai panjang. Oh dalam rumah yo pak inyo marato jo anaknyo oh inyo marato nyo anaknyo dedekan diri dia pulang lari dia abang rantau nama riri nama 7 kampung nama uni yo dia. Oh calilah anak dia lah tabuju dia. Calilah anak dia nala mati yo dia. Mati anak jatuh masuk sumur pulang lalai dia pada riri pandangi anak. Oh
Oh kakakku buaya dia ba itu kato badani dep tuan Hoinyo menangi bantu itu mencari hidup menangi nam banyak lama menangi pulo yo ndak bau tak do badannya diri saya lo iko badan anak kini lah jatuh masuk semua Hibu orang mencari hidup, mencari nasib badan hidup tinggal berdua jo anaknya. Anak-anak nantu tadi nambah nama si buyung Daniel anak lah jadi dipandangi. Hanya ambil tangan badan apa, onde apa sayang jo Daniel. Onde apa dengan bana yo pak Ho jago na adik pa badan Daniel limbau lah adik badan awak mengada adik pa nak jago-jago pa Oh baru bakato nyuara namanya onde Daniel anak kami kalau nandra dia nak badan Daniel adik Daniel ko nala mati nyawanya japui dinan punyo yo nak hojan Daniel nak menangi juo na Hopala pela dia kami mandian bakato orang nantuo bakato orang nam banyak anak lah mulai karang ambil ado juo mengali kubu anak kemulai rang mandian Sadangnya anak kakak mandi opa maratok badan diri dep onde diri abang ya dia pulang lalai dia badari dia calilah anak kakak mandi sudah mandi dia Oh anak kaku buaya dia balik lari ya dia abang dia Oh balik lari ya dia abang ba itu bana katoenyo bakato Daniel anak nantu oh apa sayang jo Daniel jadi boyo lepa namo ibu mambana apa Daniel kapa yo pa Oh Daniel ndak nio lepa namo ibu dopa Oh Daniel ndak nio ibu lai ko indah ulah karajo ibu indah maningga dopa Oh adik Daniel dopa jadi bau pa namo ibu pai Oh mencari anaknya lama rato-rato iyo Daniel anak nantu oco itu banyak orang mencari banyak mana orang nani ibu mencari badan anak jo nasib badan hidup banyak orang pak magi piti basidaka kebake anak de ibu mencari anak iyo lagi lo bini dep gilo dia badan riri hoco iko elo anak dapeknya anak batinggan indak bau tak coba bana tuan Oh indak bau tak do coba bana ndak para luto etong lamo Oh nak guna to bilang doa lamo bana mandi sudah nak dipandang sudah mandi lagi kain kap
kapan bait tuana ho badani nampak babung kuipa jokain putih sayang jo apa na homarato ide bapak di labuan nak kano ngai duduk nak hone padorumpui biala padi padopan dan maleto udang padoi duit biala mati pado malupa di samogadang nakkan wangi ade dokuang anak kekubuan anaknya baru bau muat 3 tahun lebih tentu badukuang badan anak satu anak mulai badukuang marato ayah jo kakaknya nak lama inyo di bajalan sampai ke kubur narang kali latibo anak dekat kubur laba masuk kubur Olaba masuk kubur latibo dalam lubang lahat lah diagi papan elok barunyo anak kebetimbun seto nampak anak betimbun memakan tanah badan hidup jepak walat tangi dekat kubur baik panggang si mubuh nak batulang dona anta kok pandan meluruti yoka anak apa di kubur nak kepulang anta kok apa minta mati maratok dekat kubur bakurai masih onjak bantu orang gilo badan hidup Tuhan mencari inyo rupo itulah nyopacian dirang bersama di sinan kalau dipandang adolah yang penabe kubur orang membawa ladiang dengan sodo ado bapangku sekalian laki badan diri depnyo ambil ladiang sekutiko kanyo pancuangkan kamari nyo untung lagi
ke orang menyembah kau nak putui Maria kanela yang mencari inyo bantu itu barulah anak ke mengece anak nantu. Honamba namo si buyong Daniel onde apa sayang yo Daniel yo pa. Kok mati pulo pa badan apa kama apa Daniel kapai lapa kama minta makan nawi kama minta minum. Homande indah apa kekamati nana di alam masuk kubur akadayo pa. Oh badana nil pa itu kato anak tadi Tuhan. Oba itu katonyo anak tadi mendangan anak lama ngecek baru ambil badan Daniel nyopagui anak nyotangisi apa. Onde Daniel anak apa nak nak tanai dona hati apa dona apa doco iko nak penderitaan padoco iko nak banyak cobaan de awak ado tinggal badu elok matilah. Oh kadu nyoyo na nak puwe hati ibu Daniel na anak puwe hati na ibu Daniel ba itu kato badaninyo de inyo sedang menangi mailah sudarang kubuan. Oh baru bakat orang banyak onde nakkan buang hidup naik onde Daniel cucu kami homola balik lena awak ke rumah ubili jan peturian kok ibu mencari anak kok sayangnya hidup kanak yoda. Kok lai sebatu-batu sayang kanak nambah kubur ukuran solat bawa solat ukuran sumbayang bawa sumbayang ukuran bersidaka bawa bersidaka yona. Hujan tangi ndak terlabi-labi bulia ke amal untuk anak debai. Ndak guna doa to etong lamo ndak para luto bilang lamo bana de urang bersama nama nunjuan. Oh baru babalik badan de balik pulang inyo ke rumah cukui jo anak buyong Daniel nentang angin Hotaisa laisa Onantangi nyota esa aye mato darai badarai mau jalabe aye mato jatuh cie lah jatuh duo nak lamo inyo di jalan tibo di pondok tapi pangasie tuane. Tiba di pondok lah tapi pasien nak para luloto etong lamo agak sajo di badaninyo kok nan banyak lah balik pun
tinggal urang badakatan sarato inyo buyang idep otuanei mandak kuno to etong lamon patang sepatang itu Quran baca doa lah baca doa ba itu kalau kok dipandang biari sari itu cukui di hari nang kedua lah sampai hari nang ketiga malah hari 3 hari mengaji-ngaji pak bersama-sama orang sadang mengaji-ngaji hidup menangis sama seorang Tuhan inyo menangi jua sama seorang duduk di sudui jo anaknya anak Daniel dipalukan entong menangi jo anaknya aye mato dari badare mabak manie putui talinyo maco intan putui pangarang jatuh cie lah jatuh duo tekana-kana badan riri kok indah dia ulah diri kotak dikejam badan riri ndak nyuanak kekamati ndak meninggal na awak badas sobana riri adia abang sadang lalu kami bertinggan kini lah mati anak awak iyolah elok badan riri nak guna dia tang lama nak guna to bilang lama bana selesai orang mengaji malam 3 banyak babalik pulang orang banyak lah balik pulang indak to bilang do bilang lama odek lah balik orang nak bersama tinggal lah badan diri tinggal badan diri dep cukui jo anak sekalian dan malam semalam itu ala tidur badan ninyo sekalo lalu hari siang apotan do hari kasiang badara badarum darum bunita yang rambalari
Ota singkok bantunya ambun ampie katabi matoari Tuhan. Oh ampie katabi matoari manam pagi sepagi tu nak paralu to bilang lamo. Oh inyo entong bamanuang kabamanuang baduo jo anaknya badan Danil. Oh di malo indak kabamanuang di malo indak kabapikir pak. Oh awak nasib sebantu itu marasai badan rupo itu anak alalo ado meninggal. Oh kini tinggal anak nantu ati siapa pae ndak kaibo Tuhan. Abi hari baganti hari lah 7 hari anak sudah meninggal malam 7 lo di rumahnya. Oh indak disikodo di palamo tumpak di badan hidup tadi. Oh de anak lalape malam 7 awak usaha ndak ada nak mulai. Oh di sinan kalau kok dipandang bakato badan anak nentu oyoinyo si buyong Danil. Onde apa sayang jo Danil pa. Hona nadik jangan apa pikiran mana kok lama ninggal dia coy itu nyawa nampunyo pa namanya pui yo pa. Oh jangan apa berpikir panjang bana ukuran makan pa bawa makan ukuran minum bawa minum yo pa. Oh ukuran karajo pa bawa bakarajo jangan apa-apa bamanuang yo pa. Oh jangan apa-apa bamanuang mandanga kato rupo itu menjawe badan diri dep iyo apa dari si Danil. Onde nak kandung Danil nak apa. Oh di malo apa nak dak kabamanuang raso tadang adik maimbau tadang adik minta balanjo minta antan kakalapau di malo apa nak bamanuang yona oh mandang kato apa nyo bantu itu jo Danil pak. Oh lama nangi pa onde apa sayang jo Danil yo pa. Oh jangan itu dibincang yo pa. Oh jangan namu adik pa disabui juo dandam jadinya Danil ka ibu berang banat badan Danil ya pa. Kok balik mana kini lepai badan ibu pulang mana ke rumah nangko Danil nak nio dopa ibu lai pai. Oh Danil Danil dopa ibu lai Danil dialah nak pemande kenapa gunanya mande di Danil membuat meninggal di Danil yopa. Oh jadi apa jalan menangi pulau pai. Oh membana muka papa membana Danil kapa jangan disabui pai namo dia yopa. Oh mandanga kat
kato dari anak nantu di sini nyokok dipandang nyo mencalik ke bilik dalam nampaklah kain badan anak iyolah kain badan Periska kain panjangnya untuk tidur. Honda dan nilai anak apa dan nilai anak apa nantu nak. Hoi koko kain panjang adik simpan lana elo bulia dia na ado juho na Bulia dia na ado juho mandanga kato coy itu baru mengecek badan Daniel londe apa dengan mana yopa apa lay sayang pak kepada Daniel apa lay ibu pak kepada Daniel kuna ibu apa ke Daniel aku juik lah bagi Daniel ajo kain ko nak mati bana apa anak apa yopa nak mati anak pak keduanya mandanga kato rupo itu. Kau baru di sini kok dipandang nak sayang di malo nak kato Daniel kau nak sayang apa ke Daniel lalambek kampung batinggan Olah lambe kampung nak bertinggan di siko kalau dipandang. Ona narisari tua biari baganti hari biari baganti pakan sapakan jodoh pakan nabi pakan baganti bulan lasa bulan lo jodoh bulan. Osat sudah nyo adik nyo maningga iyo anak idep maningga iyo anak inyo nang ketek tumpak di badan idep tadi lah mulai bang alik bau sangau tuan. La mulai baliknya bau sao kalawi pai mencari yang kau untuk mencari biaya anak bertambah gadang juo kau tandolah gadang pak badan Daniel kau tando anak lah gadang lah tamat dari sekolah dasar masuk SMP kelas 1 pak masuk SMP nyo kelas 1 kini anak sedang sekolah anak bertambah cadik juo anak gagas sebantu itu kulit pun yang nyo rambut nyo luju nak tabado gagah bantu Daniel ba itu kalau kok dipandang tumpak di badan ni dep tadi. Onyo tetap juo pai bau sao kalawi pai manjariang ko sadang nyo bau sao juo rupo itu ko balam taranggo ate tanggo manyang tau rayate pintu ko salam ta'azim badan kita alias sekete tentang itu ya pak walau baralias sinan juo Hoto tinggal orang di kampung to bilang orang na di simpang kandis di jalan Libo Baru iyolah badan diri tadi iyo mande dari si Daniel lama lang tibo di siriri la dape penyakit abun tarang tuan.
Oh mato ndak ada menampak lain menurut orang nama dia kabar dapet penyakit ketarak mato ba itu menurut sejarah diterima ukurannya yo bapa rasi sajo ba itu orang magi kabar. Oh kini ndak nampak lain do mato badan riri kok bajalan tentu bairi. Kau ndak bisa lagi berjalan seorang bala dibantu pakai tungke pai. Yo ala dibantunya pakai tungke abi hari berganti hari awak dapet penyakit bantu itu. Oh awak lah jale ala nyobuto mama to indak menampak lai di sinan kalau kok dipandang. Oh bakat to buyang tamio nambagala buyang tamia honde dia kandung riri dia oh elok lah naik ate oto kita jalan-jalan ke daerah Dumai. Oh kita pai main-main ke tampek kawan kato riri layo pulo pak. Oh lanyo naik kate oto satonyo naik kate oto malo kadumai nyuarakan pai. Oh nyo tuju daerah Pekanbaru. Oh di sinan kalau kok dipandang lah jauh oto di bajalan. Oh dek lah jauh juga perjalanan lampir masuk ke kota Pekanbaru mapa. Oh di sinan baranti oto di Nangkalam. Honde dia kandung riri abang lah tiba dia awak di Dumai mula lah turun lay dari oto kita pai tampe kawan abang dia. Opai katampe dia kawan abang katonyo lah sampai ke Dumai kironyo tiba di Pekanbaru. Olah turun pulau badan riri kato riri layo pulau. Konyo bimbiang di badan tamio tadi nambagala buyong tamia. Kosatonyo bimbiang nyobao jalan sedang berjalan bantu itu. Oh nampak pelantanyo sabua duduk di siko dulu dia badariri abang jagoan kawan dulu dia. Oh abang jagoan dia kawan dulu katoriri layo pulo. Oh barangke sekali buyong tamio nambagala buyong tamia satu barangke badaninyo mangalo kawan nyo jagoan kawan di malo nyo kado. Oh nyo langsung naik ate oto satu tibo di ate oto kontak nyo beong masini duit gas ditakan nyo gas tatakan kompleng nyo rese andel masuk kompleng nyo papa. Yo ala jalan oto tadi oto jalan siriri tinggal awak butuh. Hosa bantu itu Pak awak butonyo sebantu itu kini sedang duduk ate pelanta di katuan suami ado juo lalamo juo pa inyo di manunggu alas saja minyo di mananti nambuyong tamio enak datang otuane.
tamio alun yo datang di sinan kalau kok dipandang dak para lulo dietong lamo di sinan kalau dilihat hari bertambah malam juo anggaran pukul 2 malam Maman jawe kapukul 3 meningkat kapukul hampir lah subuh hari dipandang suami alun yo tibo suaminya alun jo tibo di sinan kalau kok dipandang dek suami ndak datang hari paginya kok dilihat tentu jago orang nam punya rumah satu jago nam punya rumah di sinan kalau kok dipandang bakato nam punya rumah dari mata dina kato nam punya rumah baru bakato badan diri kalau itu nanapak tanyo kalau itu nanetek tanyo ambo dari simpang kandis jalan libo baru baduo tadi tek jo suami ambo disikonyo tinggal suami ndak tibo-tibo teh mat suami ndak tibo-tibo iko daerah makote kato badaririk mandanga kato coy itu kalau itu nak nangka ditanyo iko daerah Pekanbaru mandanga kato rupo itu baru taman wong badariri aye mato jatuh badarai tekana elo badani dep duo joana batingan akan dua jo anaknya bertinggal tekana soda ulu sedang lalok suami bertinggal cukui jo anak nama dua kini awak lo nanyo campaan di suami otakana itu nandi badariri aye mato jatuh badang haraye otuane ndak to bilang no lama bana dek lama bakal lamuan berjalan inyo sama seorang satu berjalan sama seorang berjalan tentu pakai tungkek kadang-kadang riri terjatuh de ada orang nani bo kadang-kadang rangantan ketampe na lapang ba itu nasib badariri awak berjalan sama seorang tubuh tarang soleh tak bangan apa tubuh taraso dan litak bana yo litak bana batang tubuh tapi diukun keadaan tepat soju awak jalan
Bajalan inyo sama seorang. Adang-adang jalan bagontai, adang-adang bantu kajatuh. Ba itu nasib badan diri sadang di daerah pakan bangarut Tuhan. Masadang di daerahnya pekan baru inyo bajalan dan tariju nyo sadang bajalan ju indak to bilang lamo bana di sini ninyo to tinggan sadang nyo buto di pekan baru sadang bajalan sama seorang. Yo to sabui orang di kampung iyo inyo nambuyang ngidep iyo inyo nambuyang ngidep sadang de idep kok dipandang ado hari inyo sekutik hari tuari tarang buran mangece idep baki anak onde nak kandung nak sayang apa gak malam nak pai kalawi mungkin ada anggaran pukul 2 malam karano hari tarang bulan mandanga katoco itu jadi pakato badan anak nambah namo si buyang Danil elo papa dilawi jangan sampai apa cecek binaso kok hilang apa dilawi kadayo pa badan Danil ba itu kato badan anak barangke badan hidup tadi nyopai jo sampan moliang manjari yang kalawi lah barangke jo sampan moliang nak lama kita bilangkan lah tiba dilawi lah onyo antang jari yang udah ngalui setonyo antang jari yang udah ngalui jari yang tantang nyotakan alo pae jari yang nyuantang takalo badan diri dep odek lamo inyo takalo dari jam 3 inyo lalu lah jam 9 pai mangko jago Tuhan olah jam 9 mangko jago barulah jago dari lalu dek karano nyo mambao bakai kopi nyo ambil bakai kopi nanado dalam tabuang aqua nyo minum aye sekali nyo bakar rokok sebatang rokok nyo sekutiko yo pak
Rokok nyo indak mahabana, rokok dana, rokok nyobao, nyobaka sabatang rokok dana pae. Ho baru marokok nyoba dani dep. Ho jariang nyo elo lambe dek lamo maelo jariang. O tasangkui jariang dipandangi, tasangkui ditubie karang Tuhan. O tasangkui ditubie karang nyoelo juo lambe nan jariang tasangkui juo. Opa nek maelo kamaelo nyoantun jariang nanta sangkui baru lape dari tubie karang. Konyo sangko jariang kakak putui, nyo sangko jariang kakak cabie. Okiro tabongka jariang tadi kanai la topeng kanai jariang yopa. Ho topeng tu dipandang topeng lamo. Konyo bao di jariang sampai kate sampan. Nyo ambil topeng di depai. Konyo buka tasangkui dari jariang. Nyo lataan topeng elo Tuhan. Oh nani kan ado kanai seketek juo nani nyo balik lai ke tanah tapi. Oh satu balik ke tanah tapi ndak lamo inyo di jalan, ndak lamo mandayung sampan boliang lah sampai di kudu ombak intayan ombak lah elo sampai lah sampan ke tanah tapi. Konyo eloan sampan lambe ko salasai sampan nyo eloan talatak di kalang elo ide babali ke rumahnya Tuhan. Oh ide babalik ke rumahnya, satu babalik ke rumahnya, nyobao juo topeng tadi. Oh satu nyobao topeng tadi, bapikir juo sedang bau topeng ala ko iko namonyo lewat la urang kara-kara nyo imbau di badan hidup. Onde apa menjual kara-kara bali lapa basi ambo yo pak. Ambo dapet topeng dilawi manjari yang bali lapa topeng nangko bulia kadapet bali rokok. Onyo awai diurang kara-kara nyo ago topeng sekali cuman nyo bali 20.000 ndak namu hidup menjual nyo kan ndak jual 50 Tuhan. Nyo kan ndak menjual 50 nani nyo ndak namu membali urang kara-kara tepaso topeng nyo ambil nyo bawa topeng babali. Nyo bawa ke rumah nyo elo ko satu nyo bawa ke rumah nyo. Kota letak topeng tumanyo di rumah tasangkui dake jendela pintu. Oh abiari sari tu abiari baganti hari lanyo main-mainkan pulo di anaknyo lah terserak di belakang rumah yo pak. Oh guno topeng alunan jale. Oh di sinan kalau kok dipandang dek lamo bakal lamuan bapa nasaran badan diri dep. Abana lako topeng ko kini nyobao la pai ke semua nyo ambil sabun sabua. Ko satu nyo ambil sabun rinso nyo basuh pak topeng nyo sabun. Satu nyo basuh topeng nyo sabun mengilau kanai kilek pane Tuhan.
O mengilau kanai kile pane cayonyo sampai kalangi bakile mengilau-ngilau. Ko satonyo cali elo-elo la sudahnya barasian kasadonyo kironyo bantu topeng ame takajui idep. O mamandangi pae